Yes, sir. Ekatandika butandisi. Twakatandika. Akiki webale. Yes, this is, I think, 62nd anniversary. Enkyakara. Ekasukuma ekindi webale Akiki. Honorable. Sukuma. Sukuma, sukuma. Alo. Omuleke nobaboha wewe. Chairperson, organizing committee. Very much recognized. Ikram. Asante sana. Ninaho naso omukugu, oba otungire ekizibu kyona nakujanjabiraho. Tandikiraho, clear. We go, we go, we go. Thank you, Francis. Akiki. Kano katandika butandisi. Ekyali ntandikwa. Bino bikyali byeyera. Bijja kutandikira mu tawuni. Abayambi, abaana abalabira emikoro ya Akiki. Right now, bali mu kuweereza kiki ekigenda mu maiso. Thank you. Wow. Oh, thank you, thank you, thank you for the money. Wherever you are, Robert Musinguzi Karugaba, Akuni, webale kusoma mama we. Abone kabere. I'm not seeing you anywhere. You are missing something here. Wow, wow, wow. Hello, hello, hello. Organizing committee. So, thank you so much. We are the chosen generation. We are the chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. He says I am. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I am. I know who I am. I walk in power. I work in miracles. I live a life of favor. I know who I am. Walk in power. I work in miracles. I live a life of favor. Thank you so much for I know who I am. They were screaming. We are a chosen generation, called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. I know who I am. We are a chosen generation. We called for to show His excellence. All I require for life, God has given me. Even though I know who God says I am, what He says I am, where He says I am. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Yeah, where He says I am. I know who I am. Balina omukisa. Ngambye tulina omukisa. Abaana ba Mukama tetwerwanira, yatuwa obusika. Thank you so much, Senior Selector. Our program for tomorrow shall be like this. Yes. Nyenkya ebiro by'okwezi 23, okwezi okwa kasatu, omwaka gunu 2024, nitwija kutandika na marching ey'amaani. Yes. Twija kutandikira omu Kisenyi, ha Fuelex. Yes, saaha 3 zonyini. Obu orayeba otahikireyo, otafayo, oraija kwongera otutangane, twija kwongeraho marching session endi, ija kuba Karambe aho ha Gomborra, kuruga saaha 4, nukwo tusembemye mpaka twire hanu omuka. Obu turaaba nituhika hanu omuka, nitwija kutandikira n'okubatangirra n'okutungiraho ekyokulya, tuliireho, then na muntu obu oraba tumazire kuhika hanu, tuteekane, tumazire kulya, tutungeho. Yes, church service, ekanisa etwebembere, Akiiki nawe, of course, emyaka enu eyahikireho tali nuwe, atali Mukama Ruhanga. Yes, twija kwikiriza ekanisa etwebembere, eramara kutwebembera, tutunge ekyamusana. Kuruga saaha 5 kuhika saaha 6 nitulya, nitulya, nukwo turuga tugenda ha mbazo. Embazo tizikwija kuba nyingi habwokuba ekiro kyona ky'okusemererwa. Ebyarabiremu, ebyakoliire ihanga, ebyakoliire abantu aba hanu, abatali ba hanu, ab'ebyaro ebindi, habwokuba abaana boona abamurabiremu tibali ba hanu bonka. Baana baingi barugire haingi, hara na hara, kandi n'esaara ezi bakumusabira nizo zikurora ebintu nka binu nibigenda mu maiso. Ninsiima inywena abaana abarabire mu mikono ya Akiiki ebimukoliire. Kandi nainywe nimwija kukura, nimuhangaara, nimugwagwana, nimukora n'ebiki ebi ntamanyire. Embazo ziija kuba rumu, ibiri, esatu, ina, itaano, mukaaga. Ntaito muno, embazo nka musanju n'ekicweka. Ekicweka kiija kuba kyange, obu ndaba nindabamu ninyongezaho kanu na kali. Ebindi, twija kulya omugaate ha kumalirra, twongere tucakale nk'oku twacakara kiro kinu, kandi nitugenda kuraaramu kiro kinu. Security eroho, otatiina, kyona eki oraaba oine, obu oraaba okiina nkaha, n'obu esimu yaawe eraagwa, paka oija kwongera ogigweho because security is tight. Taata, very good. Hanu itwena abantu boona nitubagonza, baitu haroho abataraliziibwe, aije mpora. Eki niinye nkibalize, baitu Akiiki natangirra buli omu. Nyowe nabatangirra kandi nabagonza. DJ, so twongereyo obuzina, tugende mu maiso tucakale. The day is for happiness, the night is for happiness. Till tomorrow, till some other time. Thank you. We go. Say hello. Mr. Ben, where are you, Mr. Ben? Hey, Mr. Ben.